Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomda bizim emektarı parçalayacağız. Yaklaşık 11 senedir kullanmış olduğum saç kurutma makinesi. Daha önceki videomdan da hatırlayacaksınız. Yeni bir saç kurutma makinesi almıştım. Bu saç kurutma makinesi sabahleyin elime aldım ve prizde takar takmaz elimde infilak etti. Bir patlamayla artık tamamen bozuldu. Bunu yaptırmak için herhangi bir masrafta bulunmaktansa, çünkü 11 senelik oldu zaten, gördüğünüz gibi etrafında çatlaklar vesaireler de var. O yüzden yenisini aldım. Şimdi bu saç kurutma makinesini şöyle güzel bir parçalayacağız. Bir parçalama videosu ile karşınızdayım. Bakalım içinden ne gibi malzemeler çıkacak, işimize yarar neler bulabileceğiz. Vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi sonunda parçalama işlemini tamamladık. Burada elimize 2 tane güzel malzeme kaldı arkadaşlar. Bir tanesi kablo, bir tanesi de gördüğünüz gibi yüksek performanslı bir motor arkadaşlar. Motorla birlikte pervane bizim için güzel bir kazanç olarak saç kurutma makinesinden geriye kalan malzemeler diyebilirim. Onun dışındaki malzemeler maalesef herhangi bir yerde işimize yaramaz. O yüzden onları çöpe gönderiyorum. Böylece bir parçalama videosu daha çekmiş olduk. Fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlardan yazarsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.